Раҫҫей Президенчӗ пенсин перекет пайне йӗркелессине тепӗр ҫулталӑклӑха чарнӑ. Ҫак тата ытти улшӑну пирки тепринрех сюжетра. Ҫӗнӗ саккунпа килӗшӳллӗн шалуран 6% пенсин перекет пайне 2022-мӗш ҫул вӗҫлениччен куҫармаҫҫӗ. Ӗҫлекен ҫынсенчен пенси фондне каякан мӗнпур тӳлевпе страхлав пайне йӗркелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек тытӑм ҫӗршывра 2014-мӗш ҫултанпа пурнӑҫа кӗрет. Унччен пухнӑ пенсин перекет пайӗпе ҫынсем хӑйсене кирлӗ пек усӑ курма пултараҫҫӗ, ҫапах та ку енӗпе те кӑҫал ҫӗнӗлӗх пур. Урӑх пенси фондне куҫма заявленисене халӗ малтанхи пек ҫулталӑк вӗҫӗччен мар, раштав уйӑхӗн пӗрремӗшчен кӑна йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал пӗр фондран тепӗр фонда куҫма декабрӗн пӗрремӗш тӗлне тӗлӗччен заявлени йышӑнтӑмӑр. Закон йӗркипе ҫак вӑхӑтра заявлени йышӑнасси вӗҫленет. Ҫавӑнпа пӗрлех енчен те ҫын хӑй малтанхи шухӑша ылмаштарас тесессӗн ҫак декабрь уйӑхӗ вӗҫлениччен пенси фондне ун ҫинчен пӗлтермелле. Ун ҫинчен пенси фончӗн клиент службисенче е патшалӑхӑн пӗрлӗх порталӗнче ҫырса пӗлтерме пулать. Пенси фончӗ пӑхса тухнӑ чухне ҫак уведомление шута илсе малтан панӑ заявленине пурнӑҫламасӑр хӑварма пултарать. Унчченхи ҫулсенче страхлакансене суйласси ҫинчен калакан заявление чылай организацире йышӑннӑ пулсан, халӗ ҫакна пенси фончӗн органӗсем кӑна тума пултараҫҫӗ. Ҫавна пулах ҫынсен хастарлӑхӗ те чакнӑ. Пӗлтӗр 1500 заявлени панӑ пулсан, кӑҫал икӗ хут сахалрах. Тата тепӗр уйрӑмлӑх, малтан пӗр фондран тепӗр фонда куҫма заявлени кашни ҫулах ҫырма юранӑ, халӗ ҫакна пилӗк ҫулта пӗрре кӑна тума пулать. Унсӑр пуҫне ҫулталӑк вӗҫлениччен патшалӑх софинансировани программине хутшӑннисен тӳлемелле. Аса илтеретӗп, кашни хӑй ирӗкӗпе пенси фондне ҫулталӑкне 2000-рен пуҫласа 12 000 таран куҫарма пултарать. Ҫакна вара патшалӑх икӗ хут ытларах тавӑрать. Кӑҫал 2010-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут тӳленӗ пулсан, 2019-мӗш ҫулхи взнос юлашки ҫул ҫак софинансирование илмелли йӗрке пулать. Ҫавӑнпа та кам ҫак ҫулсенчен тӳлеме тытӑннӑ, вӗсене ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре енчен те ку таранччен тӳлемен пулсассӑн 2000 пуҫласа 12 000 таринччен укҫа хушса софинансировани укҫине ӳстерме май пурри вӑйра юлать. Патшалӑх финансировани программине Чӑваш Енри 207 000 ҫын хутшӑннӑ. Пурӗ вӗсем пулас пенсине ӳстерме пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ куҫарнӑ. Пухӑннӑ укҫана хӗрарӑмсем 55 ҫул, арҫынсем 60 ҫул тултарсан илме пултараҫҫӗ. Тӗплӗнрех Пенси фончӗн сайтӗнчи харпӑр-хӑй пӳлӗмне е патшалӑх пулӑшу ӗҫӗсен пӗрлехи порталне кӗрсе пӗлме пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Лидия Галактионова, Виктор Степанов.